Nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal, nɛr malä wek yɛn i̱ dial kɔn liŋ kɛ ruany ni gua̱a̱th mɛ. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ dec ni SSPDF, South Sudan People Defense Force, kɛ jɔw mi ca lat, General Court Martial tëëkɛ dec ni ti ca lat ɛ ɣöö dec ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ ŋuɔ̱t ci kɛn kɛ to̱l, cikɛ naath ci kɛn kɛ luc, kä cikɛ naath ci kɛn kɛ näk. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɛ ɣöö ca kɛ yɛn. Bi kɔn kulɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pädan ɛn ca jɛ nööŋ kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔn tin ca kɛ luk kɛ kui̱c kä min jiääkdan ci kɛn ɛ lat. Ŋäc kɔn diaal kɔn la̱a̱t kɛ dec ni ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö dec ni la ka jiök ɛn ɣöö wiaa la̱t ɛn ɛmɛ bi kɛn mi bëë kä kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n la̱t kɛ bi kɛn ɣöö la̱t bi kɛn naath bi kɛn kɛ näk ɛ piny, you know, ti diaal ɛ tɔ̱ lät kɛn kɛ. Mi ca ran ca jɛ ka̱p thi̱n dɔ̱ŋ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la ran ku la go̱r kɛn ɣöö ba jɛ yɛn kɛ jɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, please nyuakɛ kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl, go̱r ni ɣöö bi jɛ nyuak. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca dec ni ti cop kä bäŋuan. Dec ni bäŋuan ca guɔ̱rkiɛn ca kä puɔ̱t. Dec ni tɔ̱tɔ̱ kɛ dec ni Kiir Mayardit, kɛ dec ni South Sudan People Defense Force, SSPDF. Mi ca lat ni ɣöö ca guɔ̱r ca kɛ puɔ̱t, nyuth jɛn ɣöö ca raŋnikiɛn kiɛ mi nyuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn tekɛn kɛ guɔ̱r kiɛ tekɛ kua̱r, lo̱c ce̱t mi kɛ nɛy ti la kua̱r. Ɛnɔnɔ dɔ̱ŋ ca ji̱ moc kɛ guɔ̱r tekɛ ji̱ ti kɛ luaŋ ti kɛ position mi di̱i̱t ɛnɔnɔ kä ci riɛk ci ɣä la̱t ba guɔ̱r kɛ ba kä woc. Mi mɔ dɛrɛ wänɛ kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ woc bä rɛy dee ca. Ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jiääkdan ci la̱t. Kɛ jɔw ca la̱t gua̱a̱th mɛ muk kɔn lɛ kuɛnɛ, ca guɔ̱rkiɛn ca kä puɔ̱t kɛn ɛ ti cop kɛ bäŋuan. Ca la̱t ɛn ɣöö ci kumɛ dec ni mɛn di̱i̱t. Kumɛ dec ni mɛn daanɔ ti dec ni pinydɛ. Ɛnɔ ci kɛn dec ni kɔn tin ca ŋuɔ̱t ca kä to̱l wa ci kɛn kɛ luk. Ɛn luk daanɔ ci kɛn thop ɛnɔnɔ kä dec ni tin kɔn tin ca guic ɛn ɣöö ci duer ci kɛn ɛ la̱t. Ca lat ɛ ɣöö kɛn kɛ dec ni ti ci naath ci kɛn kɛ näk kä ci kɛn naath ci kɛn kɛ luc ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la jianä kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ ci raan ci näk baŋ ɛnɔnɔ kä guic kɛ jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ thilɛ ko̱r ɛnɔ. Dɔ̱ŋ ci math kɛ kuaŋ kiɛ tëë mi jiääk mi duun mi ci la̱t. Then bi raan bi wä näk baaŋ kiɛ cia tekɛ argument yɛ raan cia mi tɔt cia la̱t. Bi ram mɔ bi cu näk lɔrä baaŋ la jiak ka̱pkɛ then ba ji̱ court martial. Ba ji̱ yɛn ɛ kumɛ, ba ji̱ ŋuɔ̱t, ba ji̱ yɛn ɛ ji̱ ŋuɔ̱tni. Ɛn wɛnɛ mɔ mi ca ji̱ jek duer ba ji̱ cu yɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛn ca guɔ̱rkiɛn ca lat ɣöö ca kɛ puɔ̱t, kä kɛn ca kɛ yɛn. Nɛy ti kɔn ɛ luɔ̱kä kɛ ɛ General Court Martial. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti kɔn ti la dec ni la ka luɔ̱kä mi ci dec cɛ mi jiäk cɛ jɛ la̱t. Dɔ̱ŋ ci dec cɛ kac kä mi jiäk mi ca go̱r nɔ dee dec jɛ la̱t. Ɛnɔnɔ ba dec ɛmɔ ba jɛ yɛn, kiɛ ba jɛ luk ɛ nɛy tin kɔn tin la dec ni la kɛn ka luk. Riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Waw. Waw ɛ jɛn gua̱thdan ɛn te court martial te thi̱n, ala gua̱thdan luɔ̱k kɛ dec ni thi̱n. Wa tuɔɔk ɛ kɛ Saturday, cäŋ kä 5 kä pay 7, ruɔ̱n 2025, mi mɔ pan, jɛn ɛ dan ɛ luɔ̱k kɛ kɛ. Ca lat ɣöö ca dec ni SSPDF, South Sudan People Defense Force, ɛ ti cop kɛ 20 ca kɛ yɛn. Nɛy ti kɛ case ni, ti cop kɛ 20 ca kɛ yɛn, ɛnɔnɔ, kä dec ni tɔ̱tɔ̱ wa ri̱wdiɛn, wa tha̱a̱ŋdiɛn luc kɛn na, kiɛ tha̱a̱ŋdiɛn näk kɛn na kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca go̱r kɛ jɛ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ riɛk ɛmɛ dee kɛn ɛ la̱t. Ɛ nyɔk ɛ rɛy dec ni ti cop kɛ 20 tɔ̱tɔ̱ wa te nɛy ti la civilian thi̱n kiɛ ji̱ wec tekɛ rɛydiɛn. Ɛ nɛy tɔ̱n ben ɛ wa ca kɛ luk case ni ti cop kɛ 20 wa ri̱wdiɛn diaal kɛ nɛy ti nak na ɛn ci kumɛ nɛmɛ ɛnɔnɔ, cɛ kɛ yu go̱r nɔ bɛ kɛ luk. Ɛ mi nhiam bia ŋa̱c ala General Court Martial a luk ni dec ni. Ɛn but mi ram mi mɔ ci involve mi la civilian kä dɔ̱ŋ cɛ dec ni cɛ kɛ wä nɛ kiɛ tëëkɛ riɛk dɔ̱diɛn mi ca la̱t la ja yan kɛ bä kɛn ba jɛ luk ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ court martial. Nɛy diaal a tɔ̱ tin ca yɛn ɛ wa kɛ nɛy ti ci naath ci kɛn kɛ näk kiɛ ci kɛn naath na̱k piny kɛ jɔwdan ca la̱t. Ca dec ni da̱ŋ rɛw, ca kɛ moc kɛ run ti cɔp kɛ 7 ɛ wä kä run 10. Ca kɛ yɛn kɛ run 7 kiɛ run 10. Kɛ run ti ti bi kɛn kɛ niɛn rɛy thi jiɛn ca kɛ bi lony. Run da̱ŋ 7 wä kä run 10, ram kɛl ca moc kɛ run da̱ŋ 7, ram kɛl ca moc kɛ run 10. Mɔ ŋäc kɔn ɛ run 7 ci normal, okay? Mɛ run 10 bä. Mi ca ji̱ yɛn kɛ run 10 wa run 7, ci tëkdu kɛɛliw ci bath. Nɔ. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö dec ni ci kɛn Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lät kɛ wi̱ny mi normal kiɛ wi̱ny mi thil kɔaŋ kiɛ mi thil tap kɛ most of diecni. Lakin jiäk kɛn ka lat gua̱thdan cikɛ math kɛ kɔaŋ thi̱n kiɛ cikɛ yɔ̱ŋ. Bɛ mi jiäk bi lat ɛlɔ̱ŋ mi ɛ run ba ji̱ wä kɛp kɛ jɛ, ba ji̱ wä yiɛn kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ diecni kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ci diec mi dɔ̱ŋ ci mi jiäk cɛ la gɛ̈r kɛ ni ji̱ ba inaŋ wec dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ ba ilar ɣöö ca ji̱ yiɛn. But tämɛ kɛ General Court Martial pay benɛ ca lat ɣöö ɛn diec mi ci duer ciɛ lat ba jɛ dhil yiɛn kɛ run te dee wänɛ kä run tekädɛ bä mi ɛ duer mi di̱i̱t mi ca lat. Nɛy ti ti ɛ wakä nɛy ti ci na luc kä nɛy tin kɔn tin ca yiɛn nɛy rɛw rɛydiɛn ca ji̱ kɛ no̱o̱ŋ nɛy bärɔw. Sorry, nɛy rɛw ram kɛl ba yiɛn kɛ run bärɔw kiɛ ram kɛl ca yiɛn kɛ run bärɔw kä ram rɛw ca yiɛn kɛ run da̱ŋ wäl. Ca jɛ mɔ ca jɛ kuɛn. Kä ca ram mi la raan wec ala civilian ca yiɛn bä kɛ run da̱ŋ rɛw. Duɔ̱ɔ̱pdan yiɛn kɛ jɛ kɛ run da̱ŋ rɛw wa jɛn cɛ dec ni da̱ŋ rɛw cɛ kɛ näk. Dec ni da̱ŋ rɛw cɛ yieekiɛn cɛ kɛ bath. Ɛnɔnɔ wa cɛ dec ni rɛw cɛ kɛ näk. Ca cu guic ɛn ɣöö ba yiɛn kɛ run da̱ŋ rɛw. Kä duɔ̱ɔ̱pdan yiɛn kɛ jɛ kɛ run da̱ŋ rɛw kɛ jɛ ca lat ɣöö jɛn bɛ ɣɔ̱k bɛ kɛ yuɔr piny alo bɛ dec ni da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱n bɛ kɛ col. Bɛ kɛ col kɛ ɣɔ̱k. Mi wee kɛ col kɛ ɣɔ̱k cɛ thuɔ̱k bɛ run da̱ŋ rɛw bɛ kɛ niɛn rɛy thi̱jiɛn ba jɛ cu yiɛ ba jɛ cu luny ɛn guɛn ɛmɔni. So mi ca lat nɛɛnɛ ram mɔ civilian mi dɔ̱ŋ a ci dec ni cɛ kɛ näk dɔ̱ŋ go̱r ni jɛn ɣöö nakä jɛ kä dhän cɛ dec ni da̱ŋ rɛw cɛ ɣöö näk ɛ dɛr. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö thilɛ dec mi dee ji̱ gua̱rɛ kä ruaadɛ but dec mi cɛ ɣöö ko̱o̱r kiɛ cɛ dec cɛ civilian cɛ kɛ mak gua̱thdan tekɛ thi̱n yɛ la tuɔɔk kɛ ɣöö dhän bi riɛk ɛmɔ bɛ tuɔɔk. So ci civilian ɛmɛ kiɛ raan wec ɛmɔ cɛ dec ni da̱ŋ rɛw cɛ yɛ näk ɛn wɛn ɛmɔni ca tämɛ ca yiɛn kɛ run da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö bɛ dec ni da̱ŋ rɛw dee ti bɛ kɛ col kɛ ɣɔ̱k kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Kɛn dec ni gua̱a̱th ɛmɛ dec ni kɔn ɛ ya yiɛn. Ya tin ca yiɛn kɛ dec ni ti ci naath ci kɛn kɛ näk cikɛ dec ni ti lar kɛn ɣöö cakɛ ni kɛ kɛ no. Ti kɛn kɛ evidence ti nyuɔth ɛn ɣöö cikɛ naath näk kiɛ cikɛ naath ci kɛn kɛ luc. Ɛnɔnɔ mɛn ci kumɛ jɛ cu decide kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF, South Sudan People Defense Force, General Court Martial ci kɛ lat ɛn ɣöö ca guɔ̱rkiɛn ca kɛ puɔ̱t kɛ nyɔk kɛn ca kɛ woc dee. Ɛnɔnɔ ca kɛ woc dee kä a cäŋ bakɛ lɛ luny bä kɛ run tin te nhiam. Wa ci kɛn bi nyɔk ɛ luny rɛy dee kä nyɔk. Cikɛ bia dec ni ca kɛ woc for good. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ŋuɔ̱t ci kɛn kɛ yar. Nɛnɛ ram mi woc kɛ rɛy dec kä ram mi mɔ jɛn dɔ̱ŋ cɛ nuɛt kiɛ cɛ lɛ tekɛ pual pua̱ny. Cɛ rɔɔdɛ kui̱c ɛn ɣöö ŋa, you know, lo̱c cɛ rɔɔdɛ math. So ram ɛmɔ cɛ lɛ la tëë dec kɛ la ji̱ a wockɛ. So mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ji̱ luaŋ run ci rɔ ci bi rɔ bi luäŋ kɛ bi rɔ recover nyɔk. So la cua woc kɛn jɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca nɛy ti̱ti̱ ca kɛ joc kɛ jɛ ɛn tämɛ. Ca kɛ yiɛn kä ca lat ɣöö kɛn ca guɔ̱rkiɛn ca kɛ puɔ̱t kä ca kɛ joc dec kä. A lo̱c ci kɛn bi nyɔk a luny jɔk. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ kɛn nɛy ti ruac kɔn kɛ kui̱diɛn ti̱ni kɛ decni. Kɛ decni ja̱a̱ni kä rɛy wec kä Bahr el Ghazal kä kɛn kɛ decni SSPDF, South Sudan People Defense Force, ti ca ŋuɔ̱t ca kɛ yar kä kɛn näk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Mi ram mi näk ni Nuäär dee ca ji̱ dee yiɛn ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mi ti thi̱n ci naar diɛn col thi̱n. So mi ɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ cɛ thuɔ̱k ɛn ni mi dɔ̱ŋ ca ji̱ kulɛ ka̱p thi̱n ɛn wɛn ɛmɔ. Ɛnɔ kä dɔ̱ŋ cɛ dee tuɔɔk bä kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö mi a ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ram diɛn mi ti thi̱n kä ya ji̱ näk ɛ ja̱a̱ŋ a yɛ ŋa̱c kɛn ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ɛmɛ jɛ ramdan näk Nuäär. So cɛ dee tuɔɔk kɛ ɣöö ba ram mɔ ba jɛ col kiɛ ba jɛ kɛp. La pal kɛn ji̱ baaŋ ba ji̱ naŋ gua̱th dɔ̱diɛn. So jɛ tuɔɔk guäth ni ti ŋuan. So jɔw mɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl dee ni da̱ŋ bä ŋuan ca kɛ yiɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ dui̱i̱r yɛ kɛn kɛ la̱t cikɛ dee ni bä ŋuan kɛ rut yɛn dee kɛ ŋuan but tha̱a̱ŋdiɛn la ka gaŋ kɛ ɛ kumɛ kɛ ɣöö ca bi go̱r ni ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuan kɛ. Nɛy da̱ŋ bä ŋuan kɛn ca yiɛn tɔ̱ni ca nɛy rɛw ca yiɛn kɛ run da̱ŋ bärɔw, ram kɛl bɛ te run da̱ŋ bärɔw, ram kɛl dɔ̱diɛn bɛ te run da̱ŋ wäl. Jɛn jɔwdan ɛn go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Bia tekɛ mal.